Ja, tikilluaqqigitsi etsinngorniunut finalertunut teknikkikkut ajutoornerput ajuusaarutigaarput massakkut. Naligiittorujussuupput arsaattut. KTVI 16-inik pointeqarpoq, GSS 15-it kinguaqqagaluaramik angummapput. Assut unammersuarput. Tassanilu aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Nukap sakkortuumik arsaq patitaa Karla Agnetap siunerlukkaa. GSS pointinnapput naligiilerlutik 16-16. Aallartitsissaaq Ivalu Frank Larsen, nitsinuinnaq. KTVI 17-eraarput, GSS 16-eraaqqasut. Aallartitsissaaq Aviaja. Tassa unasatseq KTVI pissartanngorniarunik pissarsiarisariaqarpaat. GSS-illi pissarsiarissaguniuk ukioq manna Volleyball 2023-mi Ilulissani ingerlanneqartumi pissartanngussallutik. Ida Juliap nitsinuinnagaa KTVI pointinik marlunnik siguarput 18-eraarlutik. Assa comebackersuataarput. Aviaja saaveqattaarlualaavippoq. Nukannguamut, sakkukitsunnguamik, spandimut iluatseqqissaarlugu. GSS sorianngitsoorput, taamaasillutik pointinik pingasunik siuarput, 19-16. Tassa GSS paarlaapput, Ida Julia anilluni, iserluni Karina. Inuusuttortaat. Pissanganaq qanoq sunniuteqassanersoq. Arsaq iserpoq. Torrallaavillugu aallartitaa. 20-16. Aallartitseqqissaaq Aviaja. Aamma taamatut. Karinap lorteriaraluarlugu nitsinuinnaq. KTVI pointinik tallimanik siuaqqalerput, 21-16, assut kampi pissanganarpoq. Unammineq naligiiffioqisoq imminnut angusaqattaapput. Maaliap aappassaaneernermi illuanukkani iluatsinngikkaa, GSS 17-eraarpoq. Pointit nikangassutaasut sisamaannanngoqqipput. Suli GSS periarfissaqarpoq angummatissalluni. Karinap aallartitaa paani avataanut tummat KTVI-p arsaq sioqqippaa, 22-17. Arsaattuminnik paarlaaqqipput, Ida Julia iserpoq Karina aneqqilluni. Aallartitsissaaq Nukannguaq Egede. Sakkortuumik Ivalu Frankimut, Ivalu Frankip arsaq illuanuukkani paani avataanut tummat KTVI 23-eraarpoq. GSS 17-eraartut, tassa pointit marluk pissarsiarusinnaagunikkit 2-2 sapput satsinik aallartilluaavillugu. Karla Agnetamut lorperaa. Gratis, KTVI periarfissaqarpoq saassussinissaminnut, Maaliamut. Anaalluavillugu henne eqqorlugu, touch out. 24-17. Tassa KTVI pointimik ataatsimik pissarseqqikkunik satsimik naligiilissapput, 2-2. Tassa pissanganarpoq qanoq. Aamma Maaliamut lorperiaraluakkani nitsinuinnaq. 18-24. Assa Haali Nipi. Aallartitsissaaq Nuka Geisler, 18-24. Oj! Karla Agnete sakkukitsunnguamik spandimuugaa, Paninngup Larsen angumerigaluarlugu iluatsinngikkaa. KTVI sætsit sisamaat ajugaaffigivaat, tassa fjerde sæt naavoq, 25-18. Massakkut dommerit anførerit qaaqqussavaat, makitsisoqassaaq. Baanimik nikissanersut kiallu arsaq tiguassaneraat, tassa femte sæt 15-imut ingerlasarpoq. Soorunami pointikkut naligiissimagunik pointinik marlunnik nikingasariaqarput. Otteqartoqarpat baaniminnik paarlaatissapput arsarneq unikkallanngikkaluarluni. Tassa massakkut 15-imuussapput. Tassa naatsorsorsinnaavarput. Naatsorsuutigisinnaavarput tassa kinguaattooqqanerput. Suli sivitsussasoq. Uku kampimi unammisut naammassireersimaleriarpata aatsaat paasissaqaqugu aallartissanersut. Tassa imaassinnaavoq dommerit aalajangiisut 30 minut iluanni kissassassasut. Langbane atoratsigut illuatungaani kissasserusaarsinnaannginnami angutit. Nukappissat ulapporipput. Sanertuujuarsinnarpoq. Pissanganaq holdimita qanoq allannguissanerlutik imaluunniit arsaattutik atoqqissanerlugit. Uani takusinnaavasi KTVI oqaloqatigiittut. Aamma illuatungaani GSS 1 aamma taamatut. Aana dommerip tuavis piumavaa opstillingi qanoq isikkoqarnissaanut pappiaraq tigussallugu. Taakku allattuisut allattortussaassammatigit aamma. Takusinnaasassitut halli suli inissaqarpoq, timersortarfimmi isiginnaariarusuttut. Takanna inissaqarpusi. Ja. Kamp aallarteqqilerpoq. Kangaamiormiut arsartut taakku atoqqinneqarput. Aammalu illuani GSS aamma taamatut arsartut taakku atoqqippaat. Tassa oqareernittut pointit 15-it massakkut aalajangiisuussapput kikkut ukioq manna nunatsinni pissartanngussanersut, KTVI Kangaamiut imaluunniit GSS Nuuk. Aallartitseqqaassapput GSS, tassanilu aallartitsissaaq Kulunnguaq Jeremiassen. Stolpe eqqorlugu, nitsinapasuat eqquinnarlugu arsaq anivoq. Aallartitsisuussaaq Karla Agnete, KTVI, ataaseraarluni siuarpoq. Springserve iluatsilluavillugu sakkortuumik Hinnip siunerlukkaa arsanitsinuinnarluni. Taamaasillutik 2-0, tassa pingaartorujussuuvoq femte sætimi aallartilluarnissaq. Pointit 15-iinnaat massakkut. Aamma taamatut springserve Hinnimoqqissaaq, arsaq baanip avataanut animmat 3-0-imik siuarput. Aallartitseqqissaaq Karla Agnete. Springserve aamma sakkortuumik. Ida Julia Nukannguamut. Nitsinut qanittup Pipaluk illuanoorpaa. GSS-illu arsaattormagu arsaq arsaaffiup avataanut uppoq. 4-0. KTVI aallartilluaqaaq. Lasse Harald Nipi, HTVI, illersorneqangaatsiarpoq. GSS-ikkut illersuisuini paarukkamik arsaq anisoq. Hinnip siullugu Pipaluk ingerlaannaq illuanuugaa suli arsaq ingerlavoq. Ivalup lorpigaa suli. Gratis, GSS periarfissinneqarpoq. Saassussinissaminni sakkukitsunnguamik Iitap iluatsinngikkaa KTVI toqqattaavillugu. Linjedommeri aalajangerpoq arsaq anisimasoq. Assut linjemut qanippoq, naluara eqqoriarsinnaanngilarput isernersoq anerniartoq, tassa linjevagti aalajangerpaa. 1-4. Paninnguaq Larsen. Nukannguamut. Paninnguullu tiugaluarpaa kisianni arsaq sakkortuumik patinneqartoq tiunerlullugu. KTVI tallimaraarpoq, GSS ataaseraaqqasoq aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Aallartilluavillugu. Paninnguup modtagningерnerluta kivitsisartuata aamma iluatsinngikkaa, taamaasillutik arfinileraarput, GSS ataaseraaqqasoq. Assut KTVR-miut aallartilluarput, GSS qanormita iliornialerpa. Takusinnaavarput inuusuttuarartatik tunuani kissassilertissimagaat paarlaanniarnerlutik imaluunniit arsaattunik atoqqinniarnerpai. Tassa kisianni suli volleyball takusaqattaareerparput ulluni siuliini nikerujussuartoqarsinnaasoq. KTVI taama ingerlaannariarunik periarfissaqarluarput pissartanngornissaminnik, kisianni aamma tassa illuatungaanik GSS suli aamma periarfissaqarpoq angunnissaminnut. Pipaluk Kreutzmann. Nuka Geisler. Aviaajap. Hinnip illuanoorniakkani nitsinuinnaq. KTVI arfineq-marloraarpoq, uani takusinnaavarsi nitsit eqquinnaraai. Tassa pointimik ataatsimik peqqikkunik baneminni nikissapput. Pipaluk Kreutzmann, 7-1. Aamma iluatsillugu. Nitsinut qaninaagaa Kulunnguup iluatsillugu angumerigamiuk. Nukannguamut blokeri eqqorlugit nitsilli attorsimammagit. GSS marloraarpoq. KTVI arfineq-marloraaqqasoq. Assa Haali Nipi. Aallartitsissaa Ivalu Frank Larsen. Takisuumik. Pipaluup tiunerlukkaa, kivitsisartuata angumerigaluarlugu iluatsinngikkaa, GSS pingasoraarpoq. Suli KTVI arfineq-marloraaqqasoq. Tassa pingaaruteqarpoq GSS angutissagunik saavit iluatsilluartariaqaraat. Taava Ivalup nitsit eqquinnarlugit, tassa KTVI arfineq-pingasoraarpoq, GSS pingasoraaqqasoq, baneminni paarlaapput, kampilu ingerlaannaq aallartinneqassaaq unikkallarnertaqanngitsumik. Pointit inissisimaleriarpata aallartiseqqinneqassapput, dommerillu allattuisullu piareeriarpata. Yes, piareerput. Aallartitsissaaq Aviaaja. Nukannguamut. Aamma anitsit eqquinnarlugit GSS pointimik pissarsipput, 8-4. Uani takusinnaavarsi nitsit qaqortortaa eqquinnaraa arsaattunik attorneqanngitsoq. Ida Julia aallartitsisuussaaq, 4-8, arsaq anivoq, 9-4. KTVI aallartitsissaaq Nukannguaq Egede, naa, pissanganaq. Haali Nipi. Nukannguaq aallartitaa. Nuka Geisler. Karla Agnete aamma sakkortunaarlugu paaniavataannut arsaq tummat GSS tallimaraarpoq. Aallartitsisuussaaq Nuka Geisler. Uani pingaarpoq nipituumik oqaluunnissaq, isiginnaartut nipitoorujussuugamik. Aviaajap tunuaniit Paninnguaq Larsen. Suli arsaq ingerlavoq. Ai, nitseeqqorlugit arsaq. Paaneqeqqanut tummat KTVI quleraarput. GSS suli tallimaraartut uani takusinnaavarsi. Ai, akunnattoorlutik arsaq isiginnaaginnarpaat. Aallartitsivoq Malia Lyberth. Paninnguaq Larsen, sakkortuumik anaasaa patitaa Karlap attoraluarlugu arsarli paani avataanut tummat. 6-10 aallartitsissaaq Henny Ostermann. Ilulissani allaanngilaq KTVI hjemmebanertuusiinnartoq. Illersorneqangaatsiarput. Karla Agnete anisillugu aamma massakkut taamaasillutik pointit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Massakkut KTVI sungiusaasuat unikkallarnissamut piumasaqarpoq. Immaqa arsaattunik qasuersaartilaarlugit atorluarlugit illuatungaani GSS aamma. Arsaattuni tassa tamaviaaqqorpasivillugit oqaluuppai. Pointit nikingassutaasut pingasuinnaapput. Massakkut femte sæt 15 tungaanut ingerlapparput. 30 sekundit ingerlareermata arsartut piumaffigineqarput iseqqissasut. Tassani aallartitsissaaq Henny Ostermann. Arsartut tamarmik iserteqqinneqarput, paarlaasoqanngilaq. GSS angutitai qiimmapput. Paninnguaq Larsen. Pipalummut, Pipaluk patitani iluatsillugu inissilluavillugu etsimut, Ida Julie arsaq attoraluarpaa kisianni anivoq arsaq, touch out. Taamaasillutik 11-7 aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann, anføreriat. Paninnguaq Larsenimut. Malia Gratis, Nuummiut periarfissinneqarput, saassussinissaminnut Ivalu Frank, nitsit attorlugit saassussisimammat taamaasillutik KTVI aqqaneq-marloraarput, GSS suli arfineq-marloraartut. 12-7 aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann. Paninnguaq Larsen. Gratis. Periarfissaqarpoq saassussinissaminnut. Aamma suli arsaq ingerlavoq. Pipalummut. Ii, arsaq paanip qeqqanut tummat KTVI 13-eraarpoq. Ii, taamaalisooqattaarpunga. Nuannisarnermik pikkunat isigalugit. 13-7, Marianne aallartitsivoq. Paninnguaq Larsen, lob. Karla Agnete, Ivalu Frank assigaa, dommeri isumaqarpoq, arsaq sisamariarneqartoq, taamaasillutik GSS pointimik pissarsillutik. Aallartitsisorissavaat Kulunnguaq Jeremiassen. Arsaq ingerlaannaq illuanoortoq. Ida Julia lobberlugu inoqanngitsumut iluatsillugulu 9-13. Tassa suli GSS angummassinnaavoq. Naak pointit marluinnaat KTV amigaatigigaluarai kisianni qanorsuaq pisoqarsinnaammat suli. Kulunnguaq Jeremiassen. Gratis. GSS periarfissaqarpoq saassussissallutik. Paatsooqatigiillutik GSS arsaq illuanooriagartik nitsinooramikku taamaasillutik 14-9. Tassa pointi ataaseq amigaataalerpoq, KTVI ukioq manna pissartanngussaaq pointimik ataatsimik pissarsisinnaagunik. Springsav arsaq sakkortunaarlugu anisikkaa. Taamaasillutik 10-14. Pointi ataaseq suli amigaataavoq. Paninnguaq Larsen misilittagartugami qanormita. Sakkortuumik saavigaa, suli arsaq ingerlavoq. KTVI paatsooqatigiikkaluartut, GSS arsaq siunertuppaa. Taamaasillutik KTVI ukioq manna arnani pissartanngorput nunatsinni. Aaku nuannattorsuupput nunaqqatai. Sisimiuninngaanneersullu aamma nunaqqatai nuannattorsuupput. 10-15, femte sætti ajugaapput. Assa. Maanngaanniit pilluaqquagut nummer 2-nngortut GSS hold 1 aammalu pissartanngortut nunatsinni KTVI arnartai. Inuusuttunnguugaluarlutik assut pikkoripput. Veteraninut unammisut. Pilluaritsi. Tamassilu nunatsinni illersuisut neriuppugut nuannisartinneqarluarsimassasusi. Pissanganaq arsarluartumik toqqaalerunik kinamita toqqassavaat. Aamma taamatut iluatsillugu eqqaasinnaavarput angutit finaali tullinnguummata. Tassani unammissapput GSS aamma I-69. Aalinipi tusaasinnaassavarsi isiginnaartut. Taa, sungiusaasortik, na. Na. Ja. Dommerit, dommerboerimukarput immaqalu aamma paasitigissavaat kina arsarluarnerpaatut toqqarnerlugu. Aakkua takusinnaavasi KTVI isiginnaartunut qujaasut. Isiginnaartut nikuillutik assateersartaappaat aammakkulu paggatsitsisut paanip isuani. Assa, na, sioqqaapput puussiaaqqanut allaat. Sorpassuit eqqarneqarput tassa paggaa, paggaa, paggaa. Pissanganaq arsarluartumik toqqaaniarnersut imaluunniit qanoq pissanersut, tassa imaakkajukkami volleyballertut unammersuarneranni finalimi arsarluartunik toqqaasarput landstrænerit. Imaassinnaavoq landstrænerit toqqagaat massakkut paasissagipput. KTVI pissartanngorpoq nani. GSS nummer 2-nngortut tamaasa pilluaqquagut. Aajuna tassa taamaappasikkami landstrænerip toqqartussaavaa kina. Toqqarneqarpoq KTVI-mi nummer 10. Karla Agnete arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq, tassa landstrænerip taanna toqqagarivaa. Maanngaanniillu Karla Agnete pilluaqquarput. Unikkallarpugut, paasititsiumaarpugut angutini finale qassinut aallartinneqarumaarnersoq. Aana. Sisamanut pisussaagaluarpoq, kisianni tassa 2 tiiminik. Tassa to tiiminngooq kinguaattoortussaagunarpugut, sisamanut aallartittussat, aatsaat arfinernut aallartittussanngussapput. Isiginnaarluaqqinniarisi uteqqiffeeqqikkumaarpatsigit. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut Kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.